547. fundur bæjarstjórnar Reykjanesbæjar settur. Fundurinn haldinn Tjarnargötu 12 kl. 17 19. júní 2018. Mættur eru bæjarfulltrúarnir Friðjón Einarsson, Guðný Birna Guðmundsdóttir, Styrmi Gauti Fjellsteð, Díana Hilmarsdóttir, Jóhann Friðrik Friðriksson, Gunnar Felix Rúnarsson, Gunnar Þórarinsson, Margrét Sandes, Baldur Þ. Guðmundsson, Anna Sigríður Jóhannesdóttir og sá sem hér stendur Guðbrandur Einarsson ásamt bæjarstjóra Kjartanum á Kjartansinni. Nú það kemur í hlut mín sem starfsaldursforseta að setja þennan fund og bjóða ykkur velkomin á fyrsta fund nýkjörinnar bæjarstjórnar. Ég vil byrja á því að óska ykkur öllum til hamingju með kjörið og hlakka til samstarfs við ykkur á þessu kjörtímabili sem að fara núna af stað og sérstaklega vil ég óska þeim velfarnaðar þessum nýju bæjarfulltrúum sem nú ætla hér að leggja lóð á vogarskálarnar og taka þátt í þessari baráttu með okkur. Nú við erum með 6 mál á dagskrá þessa fundar en þau eru niðurstöðu sveitarstjórnarkosningar frá 27. maí. Númer 2 kosningar til 1 árs og þar erum að ræða kosning til forseta, kosning varaforseta, kosning fyrsta varaforseta, kosning annars varaforseta, kosning 2 skrifara og 2 til vara og kosning í bæjarráðs. Þar verið að kjósa 5 aðalmenn og 5 til vara. Síðan liður númer 3 sem kosningin nefndir og ráð og stjórnir til 4 ára samkvæmt 57. grein samþykkta stjórn Reykjanesbæjar og fundarskap bæjarstjórnar. Þar samkvæmt lið númer 3.1 verið að kjósa yfirkjörstjórn til alþingis og sveitarstjórnarkosninga, 3 aðalmenn, 3 til vara. Liður 3.2 að þar verið að kjósa almannavarnanefnd, 1 aðalmann og 1 til vara. Stjórn Reykjaneshafna, 5 aðalmenn og 5 til vara. Velferðarráð, 5 aðalmenn og 5 til vara. Fræðsluráð, 5 aðalmenn og 5 til vara. Fulltrúa í fulltrúaráð Brunabótafélags Íslands. Fyrirgefiði. 1 aðalmann og 1 til vara, ég glemdi í barnaverndarnefndinni. Þar eru það 5 aðalmenn og 5 til vara. Íþrótta- og tónlistarráðs, þar eru það 5 aðalmenn og 5 til vara. Landsfund Sambands íslenskra sveitarfélaga, 5 aðalmenn og 5 til vara. Í menningarráð 5 aðalmenn og 5 til vara. Umhverfis- og skipulagsráð 5 aðalmenn og 5 til vara. Og þá það liður númer liður númer 4 sem málefnasamningur meiri hluta bæjarstjórnar Reykjanesbæjar fyrir kjörtímabilið 2018 til 2022 og liður númer 5 áhersluatriði D-listans í Reykjanesbæ árið 2018 og síðasti liður á dagskráni ákvörðun sumarleyfi bæjarstjórnar. Nú þá tekinn fyrir fyrsti liður sem niðurstaða kosninga sem haldnar voru 27. maí og öllum kunnugt og til þess að það sé fært til bókar eins og þetta lá fyrir þá ætla ég að gera grein fyrir þessari niðurstöðu. Á kjörskrá voru alls 11.396. Á kjörstað kusu 5.880 eða 51,6%. Alls greiddu 614 atkvæði utan kjörfundar og voru því samtals greidd 6.494 atkvæði. Kosningaþátttaka var því 57%. Atkvæði féllu þannig: A-listi 524 atkvæði og 1 bæjarfulltrúi. B-listi 883 atkvæði og 2 bæjarfulltrúar. D-listi
1486 atkvæði og 3 bæjarfulltrúar. M-listi 882 atkvæði og 1 bæjarfulltrúi. P-listi 380 atkvæði, S-listi 1302 atkvæði og 3 bæjarfulltrúar. VAF-listi 122 atkvæði, Y-listi 856 atkvæði og 1 bæjarfulltrúi. Forseti, ég ekki alveg með þessar tölur á hreinu. B-listi 883 og M-listi 882. Var þetta niðurstaða kosninganna? Það munaði bara 1 atkvæði. Ég held að ég verði að gera fundarhlé og fá upplýsingar þetta.
Í ljós 2 innsláttarvellur í þessu plaggi sem að forseti hafði hér fyrir fram að sig. Þetta þá svona. Atkvæði fjallið þannig A-listi 524 atkvæði og 1 bæjarfulltrúi, B-listi 883 atkvæði og 2 bæjarfulltrúar, D-listi 1456 atkvæði og 3 bæjarfulltrúar, M-listi 822 atkvæði og 1 bæjarfulltrúi, P-listi 380 atkvæði, S-listi 1302 atkvæði og 3 bæjarfulltrúar, VAF-listi 122 atkvæði og Y-listi 856 atkvæði og 1 bæjarfulltrúi. Bæjarfulltrúar Reykjanesbæjar réttkjörnir eru Margrét Ólöf Sandes, Friðjón Einarsson, Jóhann Friðrik Friðriksson, Guðbrandur Einarsson, Margrét Þórarinsdóttir, Baldur Þórir Guðmundsson, Guðný Birna Guðmundsdóttir og Gunnar Þórarinsson, Anna Sigríður Jóhannesdóttir og Díana Hilmarsdóttir og Styrmir Gauti Fjellsteinn. Vara bæjarfulltrúar Reykjanesbæjar réttkjörnir eru Ríkharður Ibsensson, Eydís Heinze Pétursdóttir, Halldóra Fríða Þorvaldsdóttir, Kolbrún Jóna Pétursdóttir, Gunnar Felix Rúnarsson, Andri Örn Víðusson, Guðrún Ösp Theódórsdóttir, Jasmína Srenag, Hanna Björk Konráðsdóttir, Þrausti Arngrímsson og Sigurrós Antonsdóttir. Orðið laust fyrsta liðið, ef einhver vill tjá sig niðurstöðu sveitarstjórnarkosninga. Það enginn sem kveður þessu ljós undir þessum lið. Þá komið að lið nr. 2 og við munum ganga til kosninga þar sem eru til 1 árs. Þar að ræða forseta bæjarstjórnar, 1. varaforseta, 2. varaforseta, 2 skrifara, 2 til vara og bæjarráð, 5 aðalmenn og 5 til vara. Forseti óskar eftir tilnefningu forseta. Einhverjar fleiri tillögur? Það ekki fleiri tillögur. Þá skoðast Jóhann Friðrik sjálfkjörinn. Ég óska Jóhann Friðrik til hamingju með kjörið og bið hann að taka við fundinum. Ágætu bæjarfulltrúar. Ég langar að byrja á því að þakka það traust sem sýnt með þessari kosningu. Embætti forseta bæjarstjórnar mikið ábyrgðar hlutverk og mun ég leitast við að gæta réttlætis og sanngirni gagnvart öllum bæjarfulltrúum og þeim fjölbreyttu málum sem við munum leiða hér til lykta á næstu misserum og þetta bæjarbúum til heilla. Nú að því sögðu göngum við áfram til dagskrár og tökum næst fyrir kjör 1. og 2. varaforseta bæjarstjórnar og ég óska eftir tilnefningu til 1. varaforseta. Eru aðrar tilnefningar? Svo ekki. Hún telst þá rétt kjörin. Nú, næst óska ég eftir tilnefningu til 2. varaforseta. Tilnefningin Baldur Guðmundsson. Eru fleiri tilnefningar? Svo ekki. Þá telst hann rétt kjörinn. Nú næst
óskar forseti eftir tillögu 2 skrifara og 2 til vara og við munum byrja á því að óska eftir tilnefningu 1 skrifara. Stungið upp á Guðbrandi Einarssyni. Stungið upp á Guðbrandi Einarssyni. Eru aðrar tilnefningar. Næst myndum við þá óskar forseti eftir tilnefningu til annars skrifara. Stungið upp á Önnu Sigríði Jóhannesdóttur. Ber ég þá upp þessa 2 skrifara til samþykktar. Þeir eru rétt kjörnir þar sem ekki önnur tillaga sem kemur fram. Nú, næst eru það 2 skrifara til vara. Stungið upp á Styrmi Gauta Fjellsteð og Díönu Hílósdóttur. Eru aðrar tilnefningar skrifara til vara? Svo ekki og þeir teljast þá rétt kjörnir einnig. Nú, næst tökum við fyrir kjör í bæjarráð Reykjanesbæjar og þar eru 5 aðalmenn og 5 til vara og við munum byrja á því að forseti byrjar á því að óska eftir tilnefningu aðalmanna. Stungið upp á Friðjón Einarssyni. Eru fleiri tilnefningar? Svo ekki, þá ber ég aðalmenn, ég þarf ekki að bera upp til samþykktar, þar sem engin önnur tilnefning og þeir eru þá rétt kjörnir. Næst eru það 5 varamenn í bæjarráð og ég óska eftir tilnefningum. Guðni Birna Guðmundsdóttir. Eru aðrar tilnefningar varamenn í bæjarráð? Svo ekki og þá teljast varamenn rétt kjörnir. Nú, næsti liður á dagskránni okkar kosning í nefndir og ráð og stjórnir til 4 ára. Fyrst það yfirkjörstjórn við alþingis- og sveitarstjórnarkosningar og það eru 3 aðalmenn og 3 til vara og óska ég eftir tilnefningum í yfirkjörstjórn. Eru aðrar tillögur aðalmenn í kjörstjórn? Svo ekki, þeir teljast í rétt kjörnir og þá eru það varamenn í yfirkjörstjórn. Ég óska eftir tilnefningum. Kristbjörn Albertsson. Eru aðrar tilnefningar til varamanna í yfirkjörstjórn? Svo ekki, varamenn teljast þá rétt kjörnir. Næst komið að tilnefningum í almannavarnanefnd og þar 1 aðalmaður og 1 til vara. Ég óska eftir tilnefningum. Eru aðrar tilnefningar? Þá leyfi mér að bera það upp að þessir aðal- og varamaður eru hér með samþykktir og rétt kjörnir. Næst að stjórn Reykjaneshafnar. Þar eru 5 aðalmenn og 5 til vara og við munum byrja á því að óska eftir tilnefningum til 5 aðalmanna.
Eru aðrar tilnefningar til stjórnar Reykjaneshafnar? Svo er ekki og aðalmenn teljast því réttkjörnir. 5 varamenn í stjórn Reykjaneshafnar. Forseti óskar eftir tilnefningum. Eru aðrar tilnefningar varamenn í stjórn Reykjaneshafnar? Svo er ekki og varamenn teljast því réttkjörnir. Næst er það barnaverndarnefnd. Forseti óskar eftir tilnefningum 5 aðalmanna og 5 varamanna og við byrjum á aðalmönnum. Davíð Brá Gunnarsson. Eru fleiri tilnefningar til aðalmanna? Svo er ekki, þá teljast þeir réttkjörnir og næst er það 5 varamenn í barnaverndarnefnd. Ég óska eftir tilnefningum. Eru fleiri aðrar tilnefningar? Nei, svo er ekki. Varamenn teljast því réttkjörnir. Næst er það velferðarráð Reykjanesbæjar. Það eru 5 aðalmenn og 5 til vara og ég óska eftir tilnefningum í 5 aðalmenn í það ráð. Eru aðrar tilnefningar aðalmenn í velferðarráð? Já, ekki rétt hjá mér. Jú. Það er Jasmína Selming sem er aðalfulltrúi. Jasmína er aðalfulltrúi. Eru fleiri tilnefningar í velferðarráð? Aðalmenn, svo er ekki, teljast þeir því réttkjörnir. Næst eru það 5 varamenn í velferðarráð og óska ég eftir tilnefningum. Rósa Björk Ágústsdóttir. Eru fleiri tilnefningar í varamenn fyrir velferðarráð? Svo er ekki og þeir teljast því réttkjörnir varamennir. Nú, við höldum áfram. Næst er það okkar ástkæra fræðsluráð. Þar eru 5 aðalmenn og 5 til vara og við munum hafa sama háttinn á. Ég óska eftir tilnefningu til 5 aðalmanna í fræðsluráð. Íris Ósk Kristjánsdóttir. Eru fleiri tilnefningar aðalmenn í fræðsluráð? Svo er ekki og aðalmenn eru því þessir 5 réttkjörnir. Næst eru það 5 varamenn í fræðsluráð og óskar forseti eftir tilnefningum. Eru aðrar tilnefningar varamenn í fræðsluráð? Svo er ekki og teljast því varamenn réttkjörnir. Næst er það fulltrúaráð Brunabótafélags Íslands. Þar er 1 aðalmaður og 1 til vara. Óska ég eftir tilnefningu 1 aðalmann. Eru fleiri tillögur? Svo er ekki og telst hann því réttkjörinn. Einnig skal tilnefna 1 varamann og óska ég eftir tilnefningu varamann í fulltrúaráð Brunabótafélagsins. Eru aðrar tilnefningar varamann? Svo er ekki og telst hann því réttkjörinn.
Næst er það Íþrótta- og tómstundaráð Reykjanesbæjar. Forseti óskar eftir tilnefningum til 5 aðalmanna. Birkir Bragason. Alexander Ragnarsson. Eru fleiri tilnefningar aðalmenn í Íþrótta- og tómstundaráð? Svo er ekki og teljast aðalmenn því réttkjörnir. Nú til vara eru einnig 5 fulltrúar og óska ég eftir tilnefningum til þessa 5 varamanna. Íþrótta- og tómstunda. Eru fleiri tilnefningar til aðalmanna í Íþrótta- og tómstundaráð Reykjanesbæjar? Svo er ekki og teljast þeir 5 aðalmenn réttkjörnir. Nú, afsakið varamenn, þetta voru varamenn, er það ekki rétt? Forseti biðst afsökunar á því. Þá er það kosning til landsfundafulltrúa á landsfundi Sambands íslenskra sveitarfélaga. Er að ræða 5 aðalmenn og 5 til vara. Og óska ég eftir tilnefningu til 5 aðalfulltrúa. Eru fleiri tilnefningar aðalmenn á landsfund Sambands íslenskra sveitarfélaga? Svo er ekki og teljast því þeir 5 aðalmenn réttkjörnir. Nú einnig eru 5 til vara og óska ég eftir tilnefningum til 5 varamanna. Eru fleiri tilnefningar til varamanna? Svo er ekki og teljast þeir því réttkjörnir. Við höldum áfram og næst er það umhverfis- og skipulagsráð. Afsakið menningar. Afsakið. Næst er það menningarráð. Það eru 5 aðalmenn og 5 til vara og óska ég eftir tilnefningum til 5 aðalmanna í menningarráð Reykjanesbæjar. Eru fleiri tilnefningar aðalmenn í menningarráð Reykjanesbæjar? Svo er ekki og teljast því þeir 5 aðalmenn réttkjörnir. Nú 5 varamenn. Ég óska eftir tilnefningum til 5 varamanna í menningarráð Reykjanesbæjar. Eru fleiri tilnefningar varamenn í menningarráð? Svo er ekki og teljast varamenn því réttkjörnir. Næst er það umhverfis- og skipulagsráð Reykjanesbæjar. Það eru 5 aðalmenn þar, einnig 5 til vara. Forseti óskar eftir tilnefningum aðalmenn í umhverfis- og skipulagsráð Reykjanesbæjar. Gunnar Felix. Eru fleiri tilnefningar? Svo er ekki og teljast því 5 aðalmenn réttkjörnir í umhverfis- og skipulagsráð. Næst er það 5 til vara og óska ég eftir tilnefningum varamenn. Eru fleiri tilnefningar varamanna? Svo er ekki, teljast því réttkjörnir. Nú, næst á dagskrá bæjarstjórnarfundar
er málefnasamningur meirihluta bæjarstjórnar Reykjanesbæjar. Gef ég orðið laust þann lið. Friðjón Einarsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Friðjón. Forseti og bæjarfulltrúar, sérstaklega nýju bæjarfulltrúar og konur velkomnir. Gaman að sjá okkur. Ganga okkur öllum vel. Ég ætla að lesa hérna smávegis úr málefnasamningnum. Ég veit að það gleðjast allir 11 bæjarfulltrúar yfir því og ég veit að við munum hafa bjarta tíma framundan. Brátt mun Reykjanesbær vera fjölmennasta bæjarfélag landsins utan höfuðborgarsvæðisins. Á undanförnum árum hefur átt sér stað mikill viðsnúningur í rekstri Reykjanesbæjar sem bærinn hefur glímt við veruleg fjárhagserfiðleika sem vonandi sér brátt fyrir endan á. Mikil fólksfjölgun og breytt samfélagsmynstur kallar á aukna þjónustu og hraða uppbyggingum innviða. Brýnt er að mæta þeirri þörf en í senn tryggja áfram trausta fjármálastjórn og niðurgreiðslu skulda. Samfylkingin, Framsóknarflokkurinn og Bein leið hafa nú myndað nýjan meirihluta í Reykjanesbæ og mun sá meirihluti taka við á bæjarstjórnarfundi þann 19. júní sem núna er gengin í garð. Helstu áhersluatriði nýs meirihluta eru að áfram verður unnið samkvæmt þeirri aðlögunaráætlun sem í gildi er og lögbundnu skuldaviðmiði náð fyrir árið 2022. Skattheimtu verði stillt í hóf og áfram verði unnið að því að bæta og opna stjórnsýslu sem verður endurskoðuð á kjörtímabilinu. 3 nýjar nefndir verða settar á laggirnar í haust, lýðheilsunefnd, framtíðarnefnd, markaðsatvinnu og ferðamálanefnd. Þá verður auknum fjármunum varið í fræðslumál til þess að bæta aðbúnað og aðstöð bæði í leik- og grunnskólum. Nýr meirihluti hafnar mengandi stóriðju í Helguvík og mun nýtt framtíðarráð fjalla starfsemina og leita lausna svo tryggja megi að atvinnuuppbygging í Reykjanesbæ sé ávallt í sátt við íbúa. Unnið verði áfram að atvinnuuppbyggingu í Helguvík með það að leiðarljósi að nýta hafnarmannvirki og efla enn frekar kjarnastarfsemi Reykjaneshafnar. Kjartan Már Kjartansson, núverandi bæjarstjóri, verður endurráðinn sem bæjarstjóri. Friðjón Einarsson frá Samfylkingu verður formaður bæjarráðs og Jóhann Friðrik, Framsóknarflokki, tekur við sem forseti bæjarstjórnar. Fyrstu 2 ár kjörtímabilsins, en síðan mun Guðbrandur Einarsson beinni leið verða forseti bæjarstjórnar seinni 2 árin. Nánar má lesa stefnu nýs meirihluta við undirrituðum málefnasamningi sem verður birtur á heimasíðu Reykjanesbæjar. Gangi okkur öllum vel. Friðjón Einarsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum dagskrárlið? Baldur Guðmundsson, gerðu svo vel. Virðulegi forseti, góðir bæjarfulltrúar, nýir og gamlir. Það hafa ekki með kosninguna og ykkar kjör. Málefnasamningurinn sem að núna liggur fyrir er með fullt af fínum áherslum, enda settur saman úr stefnum svona nánast allra flokkana sem buðu fram. Það var mikill samhljómur í stefnuskránni sem að voru lagðar fram í þessari kosningabaráttu. En það er eitt og annað sem að ég er svona að klóra mér í hausnum yfir. Það stendur að vísa að það eigi að endurskoða skipurit bæjarins, sem er bara mjög gott. Sérstaklega í ljósi þess að það eigi að búa til 3 nýjar nefndir eða 3 ný ráð. Og mér sýnir svona að það er ákveðin skörun í þessu, eins og með lýðheilsuráð, þá þar verkefni sem er eiginlega í öllum ráðunum. Það er allir að vinna eftir heilsueflandi samfélagi. Það er í fræðsluráðinu, það er í velferðarráðinu, það er í íþrótta- og tómstundaráðinu. Þannig að ég bara er svona að spá í hvort þetta verði nokkuð viðbót við kerfið. Þurfum ekkert þyngra kerfi
megum alveg hafa þetta strömlínulagað og taka bara á verkefnunum hvar sem það er. Sama er með framtíðarráð. Þetta hljómar eins og þetta er sett hérna fram eins og það framtíðarráð eigi að fjalla um starfsemina í Helguvík og taka sérstaklega fyrir stóriðuna. Þannig að ég átta mig ekki alveg á hvort að þeir eru að fara inn á svið þar sem að er markaðs- og atvinnu- og hafnaráð ætla ég að segja, sem verður væntanlega endurskoðað þegar að markaðsatvinnu- og ferðamálaráð verður virkjað. Framtíðarráð sömuleiðis, það finnst mér eiga að vera bara músík sem ætti að vera í öllum ráðunum. Það er framtíðarmúsík. Það eiga allir að horfa til framtíðar. Þessi vinna eigi að vera í fræðsluráði, hún eigi að vera í umhverfis- og skipulagsráði, hún eigi að vera í bæjarráði. Að það sé ekki síst bæjarráð sem eigi að hugsa til framtíðar og vinna að því að skoða hvernig samfélag viljum við hafa. Mér finnst einhvern veginn eins og þetta eigi heima allstaðar og að þurfa ekki endilega að búa til sér ráð það. En ég bara býð okkur fram í verkefnið þó að við höfum viljað vera fleiri frá D-listunum í því að vinna saman að því að efla samfélagið. En við munum ekki láta okkar eftir liggja. Þannig að ég bara óska ykkur öllum til hamingju. Takk. Kæra þakkir, Baldur Guðmundsson. Eru fleiri sem að vilja kveða sér hljóðs undir þessum lið? Guðný Birna, gjörðu svo vel í ræðustól. Ágæti nýju forseti, kæru bæjarfulltrúar og gestir. Mér langar aðeins að koma inn undir ræðuna Baldurs og þessi 3 nýju ráð sem við ætlum að setja á laggirnar eru ekki algjörlega fullmótuð en hvað varðar markaðs- og atvinnuráðið þá hafa markaðsmálin svolítið verið út undan í hafnaráði. Þannig að við vildum brýna það og einnig bærin okkar að stækka til muna þar við þurfum að taka þau mál föstum tökum, þess vegna erum við að stofna þá nefnd. Nú, lýðheilsunefndin var í rauninni með nokkur atriði í huga þar. Við höfum lagt áherslu á að koma inn forvarnafulltrúa fyrir börnin okkar, efla lýðheilsu bæjarbúa, kanna ýmis atriði eins og hátt krabbameinshlutfall kvenna á Suðurnesjum, sérstaklega í Reykjanesbæ. Og einnig að taka föstum tökum málefni HSS og heilsugæslunnar okkar. Þannig að þetta var svona við vildum innbra á þessum málefnum sérstaklega. Framtíðarnefndin mun að sjálfsögðu fara yfir málefni kísilverana og það mun einnig fara yfir hluti eins og kosningaþátttöku og önnur málefni sem við þurfum að skoða til hlítar betur. Þannig að það var svona megin áhersla með þessu og svo þróast þessi ráð betur. Þannig að við hlökkum bara til að byrja á þessu. Eru fleiri sem vilja kveða sér hljóðs undir þessum lið? Svo er ekki og næst á dagskránni eru áhersluatriði D-listans í Reykjanesbæ. Orðið er laust. Margrét Sanders hefur kveðið sér hljóðs. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, góðir gestir. Ég vil byrja því að óska ykkur til hamingju með nýju embætti og óska nýjum meirihluta velfarnaðar, auk þess sem ég hlakka til samstarfsins. Við viljum bóka áherslur okkar og hef ég þegar sendt bókunina til ritara, en ég mun lesa upp áhersluatriði okkar og bókunin er svohljóðandi. Leið og fulltrúar D-listans óska nýkjörnum meirihluta til hamingju með málefnasamninginn til næstu 4 ára við D-listinn kom á framfæri áherslum sínum fyrir árið 2018. D-listinn mun síðan leggja fram áherslu sínar á hverju ári út kjörtímabilið. Í fyrsta lagi fjármál og stjórnun. A.
D-listinn styður meirihlutann í að eitt af forgangsmálum sé að ná lögbundnu skuldaviðmiði fyrir árið 2022. Í öðru lagi, aukið svigrúm í fjármálum skal varið í að minnka álögur á íbúa, hlúa að innviðum en alls ekki til að auka bákn sveitarfélagsins. Og í þriðja lagi undir þessum lið, lækka skal fasteignaskatta strax til móts við hækkun fasteignamats á síðustu 3 árun og þá miklu hækkun sem taka á gildi þann 1. janúar 2019. Annar liðurinn sem við erum að bóka er þá íþróttir fyrir alla. Farið verði í stefnumótun með íþróttafélögum í bænum uppbyggingu framtíðar íþróttaaðstöðu og staðsetningar íþróttamannvirkja. Í framhaldi verði gerð kostnaðarmat á tillögurnar og teiknuð upp tímasett aðgerðaráætlun í framhaldinu. Í öðru lagi undir þessum lið að laust verði fundin á bráðabirgðaaðstöðu næsta vetur fyrir körfuknattleiksdeild Njarðvíkur í samráði við deildina og í þriðja lagi að laust verði fundin á bráðabirgðaaðstöðu næsta vetur fyrir unglingaráð knattspyrnudeildar Keflavíkur í samráði við deildina. Í fjórða lagi að unnið verði með íþróttafélögunum í að mæta fjölgun iðkenda bæði með tilliti til aðstöðu og þjálfara og að lokum að unnið verði að lausn á heitavatnsmálum í íþróttavallarhúsi knattspyrnudeildar Njarðvíkur. Þriðja atriðið þá leikskóla og dagmæðramál. Fyrsta undir þessum lið gerð verði tímasett framtíðaráætlun að öll börn komist á leikskóla þegar að fæðingarorlofi lýkur. Í öðru lagi að gerð verði könnun á áhuga foreldra að næsti leikskóli verði rekinn með þarfir vaktavinnu fólks í huga og í þriðja lagi undir þessu lið að skoða verði til bráðabirgða að aðstoða dagmæður með aðstöðu. Fjórði liður hjá okkur frístundaskólinn. Fyrsta lagi þar skipulag frístundaskóla verði miðlægur og metnaður settur í hann í samvinnu við tómstunda- og íþróttafélög. Og í öðru lagi undir þessum lið vinna með tómstunda- og íþróttafélögum að koma skipulagi og fjölbreyttum frístundaskóla fyrir öll börn. Fimmti liður síðan strætó. Í fyrsta lagi, gera þarfagreiningu á strætóleiðum með þarfir barna og unglinga í íþrótta- og tómstundastarfi að leiðarljósi sem og með tilliti til opnunartíma 88 hússins og fjörhemma. Og í öðru lagi, stefna skal að fríum strætó fyrir börn 18 ára og yngri. Sjötti liðurinn snjallvæðing. Fyrsta lagi þar gerð verði áætlun að samræma og sameina þjónustugáttir Reykjanesbæjar í eina íbúagátt til að einfalda samskipti íbúa við stjórnsýsluna. Öðru lagi, öll eyðublöð skulu samræmd og rafvædd og afgreiðsla umsókna verði með gagnsæjum hætti svo að hægt sé að fylgjast með ferli þeirra. Og í þriðja lagi, aðgengi að vef Reykjanesbæjar verði bætt meðal annars með því að þýða stærri hluta vefsins yfir á ensku og pólsku, sérstaklega þær upplýsingar snúa að börnum og unglingum. Sjöundi liðurinn í þessu húsnæðis- og skipulagsmál. Og þá það bærinn marki sér stefnu skipulag miðbæjarins, hvaða þjónusta eigi að bjóða þar upp á og gerð þeirra húsa sem þar standa. Gott væri að teikna strax upp heildarmyndina. Og í öðru lagi undir þessum lið marka þar skýra stefnu gagnvart staðsetningu gistiheimila, hótela og stærra húsnæðis sem leigt út í langtímalegu meðal annars til fyrirtækja sem nýta það til framlegu fyrir farandverkafólk. Reykjanesbær þarf að hafa stjórn á hvar slíkum byggingum fyrir komið innan sveitarfélagsins.
Þá nauðsynlegt að breyting á eðli starfsemi í slíkum eignum sé í öllum tilfellum kynnt fyrir nágrönnum og sé ekki í andstöðu við íbúa á svæðinu. D-listinn leggur áherslu á að íbúðum farandverkafólks sé dreift Reykjanesbæ eins og kostur er. Þá það umhverfismál. Mörku verði stefna í Reykjanesbæ og að Reykjanesbæ verði leiðandi í grænni orku og sjálfbærni og að sett verði skýr markmið í átt að kolefnishlutleysi. Í öðru lagi undir þessu lið, flokkun á sorpi frá heimilum og fyrirtækjum mjög aðkallandi verkefni og vinna þar gegn plastsóun í samstarfi bæjarbúa, félagasamtök og fyrirtæki í bænum. Í þriðja lagi, vinna þarf að grænum samgöngum til framtíðar. Í skipulagsmálum og byggingaskilmálum þarf að gera ráð fyrir rafbílavæðingu og að íbúar og fyrirtæki séu hvattir til að kanna kosti rafbíla. Og að lokum undir þessum lið, gróðursetja þarf fleiri tré til að kolefnisbinda og skapa með því ákjósanlegt umhverfi til útivistar og afþreyingar. Þá það loka liðurinn, 9. liður, heilbrigðismál. D-listinn fagnar því að núverandi meirihluti setja á oddinn aðferð þá D-listinn kynnti fyrir kosningar að þverpólitískur hópur yrði myndaður eflingu heilsugæslunnar. D-listinn telur þó að með stofnun lýðheilsuráðs málaflokkinn ásamt öðrum mikilvægum málum verði fókusinn ekki nægur. D-listinn mælir því með að myndaður verði sérstakur þverpólitískur hópur til að berjast fyrir heilsugæslunni og að þeim hópi komi einnig heilbrigðisstarfsmenn. Hópurinn vinni að forgangsröðun, setji upp aðgerðaráætlun og tímalínu til að ná árangri. Og í öðru lagi undir heilbrigðismál, stuðningur við foreldra vegna kvíða og þunglyndis barna og unglinga þarf að vera aðgengilegur og vel kynntur. Fyrir hönd D-listan, Margrét Sanders, Baldur Þórir Guðmundsson og Anna Sigríður Jóhannesdóttir. Eins og þið heyrið af þessu, þá erum við samstíga í mjög mörgum málum og hlökkum við til að vinna með ykkur að þeim málum. Takk. Takk fyrir Margrét. Næstur hefur kvæst í hljóðs Guðbrandur Einarsson. Þið velkomin í pontu. Virðulegur forseti, það var ánægjulegt að hlusta á orð oddvita Sjálfstæðisflokksins og heyra hvað mikill samhljómur með þeim framboðum sem að sitja í bæjarstjórninni. Ég gerði mér ekki alveg grein fyrir að þessi samhljómur væri svona mikill, en það hefur þá komið á daginn að við erum nánast öll á sömu vegferð, í sömu áttina. Þannig ég held að við þurfum engu að kvíða í framhaldinu varðandi það með hvaða hættu við ætlum að reka sveitarfélagið til næstu 4 ára. Auðvitað þetta allt gamlir hundar og hver á hvað og hvers hvers og við getum auðvitað deilt það. Við erum auðvitað háð einhverjum ákveðnum lögmálum og lögum sem við þurfum að undirgangast og við erum búin að vera í reiptogi allt síðastliðið kjörtímabil við að reyna að ná tökum á því sem við þurfum að gera. Það að segja að uppfylla skilyrði laga skuldir þessa sveitarfélags. Og það hefur ekkert alltaf verið auðvelt og ekkert alltaf verið létt. Og menn hafa ekkert alltaf róið í sömu átt hvað það varðar. Og fyrir mér leita þannig út fyrir síðustu kosningar hjá mörgum
eins og þetta væri bara eitthvað djók eða eitthvað léttvægt. Hér þyrfti ekkert að vera að pæla neitt í peningamálum. Við getum bara að vera að tala um eitthvað allt annað. Eitthvað skemmtilegra, sjáu þið. En staðreyndin er hins vegar sú að við erum undir eftirlitsnefnd sveitarfélaga og hún ákveður í raun með hvaða hætti við ætlum að ná eða þessi skuldaviðmiði árið 2022. Hún kannski segir okkur ekki við okkur skeriði niður framlög til eldri borgara eða skeriði niður íþróttastyrki, en hún segir þið skuli ná þessi skuldaviðmiði fyrir árið 2022. Og það er ekki að ástæðulausu sem að það er. Það er ekkert hollt fyrir sveitarfélög að skulda svona mikið eins og Reykjanesbær gerir. Þannig við erum auðvitað bara þarna á sömu leið og bara frábært að við séum að fara áfram í þessa vegferð og ætlum okkur að undirgangast þessi lög fyrir þann tíma. Auðvitað getur verið snúið á sama tíma að við séum að minnka hér álögur. Þegar við þurfum á öllum okkur krónum að halda til þess að koma okkur út úr þessu skuldafinni sem við erum í. Það heyrðust raddir lækkun fasteignaskatta fyrir síðustu kosningar og Margrét nefndi það hér í sínum orðum að það þyrfti að lækka fasteignaskatta strax. En það búið að lækka þá. Við erum með fjárhagsáætlun í gangi sem gildir út þetta ár og það búið að taka í tvígang tillit til þeirra miklu hækkana á íbúðaverði sem átt hefur sér stað. Þannig að það var komið til móts við íbúa eins og aðlögunaráætlun leyfði. Það skrifað inn í aðlögunaráætlun hver svo uppað á að vera sem að við ætlum að nýta til þess að gera það sem við erum að gera. Og við fórum bara og settust bara niður á þá uppað og skiluðum tilbaka því sem að umfram var til íbúa. Hvað gerist síðan 1. janúar 2019 er auðvitað það sem er framundan og við munum auðvitað að tala þegar við förum að vinna fjárhagsáætlunina fyrir árið 2019. Og það er sjálfsagt og eðlilegt með að við kynnt fasteignamat að við horfum á það að breyta prósentunni því að það er engin hemja að fara að hækka fasteignaskatta eins og hækkun fasteignamatsins kveður á. Þannig að við verðum auðvitað samherjar í því. Við vorum líka sammála þessa stefnumótun með íþróttafélögunum. Það stendur líka í málefnasamningnum. Og við þurfum auðvitað þar að horfa bæði til skamms tíma og til lengri tíma. Og það auðvitað getur verið hlutverk framtíðarnefndar að velta því slíku fyrir sér. Það eru mörg aðkallandi verkefni sem bíða okkur. Við höfum verið að leysa húsnæðismál íþróttafélagana nánast frá degi til dags, leigja upp í Ásbrú og reyna að tryggja að börnin okkar væru með aðstöðu til þess að æfa og við höldum því áfram og við vinnum bara að því að reyna að láta það ganga upp. Varðandi leikskóla og dagmæður, þá getum við bara verið sammála það að það væri því besta mál að börn kæmust á leikskóla þegar að fæðingarorlofi lýkur. En þá getum við líka spurt okkur að því, er fæðingarorlof nógu langt? Á að henda öllum þessum pakka á sveitarfélögin? Eða á ekki ríkið að lengja fæðingarorlofið? Er það ekki hluti af lausninni? Það er í málefnasamningi þessa meirihluta að stefna að því að færa aldurinn úr 24 í 18 mánuði á kjörtímabilinu. Það kostar einhverja peninga. Og ef við ætlum að fara að færa þetta niður í 1 ár, þá held ég að það myndi kosta að minnsta kosti 2-falt meiri peninga, jafnvel meira, vegna þess að það er væntanlega mikil meiri þörf fyrir mannafla til þess að hugsa yngri börn heldur en eldri. Þannig að þetta er auðvitað bara viðfangsefni og ég held að við þá að beita okkur fyrir því að fæðingarorlof í Íslandi sé lengt. Frekar endilega við séum að færa leikskóla niður í það að vera eins og fæðingarorlof dagsins í dag er. Varðandi það að fara að sníða leikskóla að vaktavinnu fyrirkomulagi þessa svæðis, það er eitthvað sem ég mun standa gegn. Þannig að ég líti ekki á leikskóla sem
geymslupláss fyrir foreldra sem ætla að vinna vaktavinu, heldur sem úrræði fyrir börn. Þetta er ekki geymslustaður til þess að fyrirtæki geti tryggt sér vinnuafl. Við erum samherjar í því að reyna að bæta samgöngur hér í þessu sveitarfélagi. Við skrifum það inn í málefnasamningin, eitthvað sem heitir frístundastrætó. Veltum því fyrir okkur og vonandi getum við gert eitthvað í því. Eitthvað kostar það og við skulum sjá hvað við erum dugleg við að reka þetta sveitarfélag. Nú þetta er bara ágætt. Lýðheilsuráðið, það getur auðvitað kalla til sín stærri hóp til skrafs- og ráðagerða í framhaldinu ef að þau telja svo að það þurfa að stækka hópinn og fá faglegt mat eða álit þeirra sem að við Heilbrigðisstofnun Suðurnesja starfa. Þannig ég sé ekki því til fyrirstöðu að slíkt verði gert. Og síðan nefndi Margrét líka með hvað hætti erlendum starfsmönnum væri fyrirkomið hér í sveitarfélaginu. Það er auðvitað mikið og vandasamt verkefni að skoða það, því að hingað koma fleiri hundruðir einstaklinga á hverju ári og vonandi ílengjast þeir hér og verða hluti af okkar samfélagi en til skamms tíma þarf að leysa þeirra mál en við þurfum, og það er auðvitað bara rétt, við þurfum að passa okkur á því að hér rísi ekki bara upp einhverja verbúðir eins og var í gamla daga, heldur sé þetta svona hluta af samfélaginu okkar og þetta fólk geti þrifist og átt góða daga hér. Næstur hefur kvatt sér hljóðs Gunnar Þórarinsson, býð hann velkomin í pontu. Virðulegi forseti, ágætu nýkjörnir bæjarfulltrúar, ég vil byrja á því að óska ykkur til hamingju með kosninguna og vona að starf okkar gagnist íbúum Reykjanesbæjar í framtíðinni. Hér hefur verið margt skrafað og mörg fyrirheit gefin. Mér langar fyrst að tala aðeins kosningarnar. Það alvarlega sem gerðist í þessum kosningum var að það varu ekki nema 57% sem að mættu á kjörstað. Þetta er auðvitað alvarlegt mál fyrir samfélag þar sem að verið er að reyna að búa til betra og virkara samfélag. Þetta er svo alvarlegt að sumir hafa nefnt sem sagt að fjölmenningin hafi eitthvað með þetta að segja. Það er að segja að þetta séu útlendingar sem mæti ekki. Það er ekki rétt. Það bara er mælanlegt að það eru fjöldi íbúa af íslensku bergibroti sem er ekki að mæta á kjörstað. Þetta áhugaleysi veldur því í rauninni að það verður ekki eins mikil áhersla á þau brýnu verkefni sem íbúarnir kalla eftir. Þeim er alveg sama. Þetta er stórhættulegt og við verðum að bæta þetta. Hvað er til ráða? Ég sé strax að það er einn vankantur á þessu kosningum. Við erum með miðlægan kjörstað hérna á einum stað í bænum. Ég tel að það sé slæmt. Ég held við verðum að dreifa þessu eins og var þannig að íbúarnir geti að mestu leyti labbað á kjörstað. Þurfi ekki að nota aðrar samgöngur en bara fæturnar. Þetta er held ég að það brýnast sem þarf að gera þó að það hafi sparast eitthvað peningur að þá virðist mér þetta hafa áhrif á kjörsóknina. Nú, það hefur verið rætt hér skattlagningu og fjármálin. Það er að vísu alveg rétt að við verðum að ná niður þessu skuldaviðmiði, ekki bara út af því að það er sett í lög. Eins og hér kom fram að það er nauðsynlegt að ná niður skuldum bara vegna þess að það kostar að skulda. Það var að vísu miklu meiri kostnaður við það fyrir 4 árum. Við höfum náð að lækka skuldir verulega og vexti einnig. En það dugir ekki til eitt sér, það er nauðsynlegt, bráðnauðsynlegt
að lækka skuldir þannig að við getum ráðstafað þessum fjármunum sem að fara í vexti í einhver góð verkefni sem að þjónast íbúunum betur. Varðandi fasteignagjöldin og alla skatta reyndar, þá ég almennt þeirrar skoðunar að það eigi ekki að leggja of mikla skatta á íbúa. Þetta byggist fyrst og fremst á góðum rekstri. Fasteignamatið hefur hækkað alveg gífurlega. Og mér reiknast til ef við notum sömu prósentu og við notum núna eftir lækkun rétt fyrir kosningar, að þá verðum við með fasteignagjöld sem er svona 3 sinnum hærri en sambærilegar eignir í Reykjavík. Og þetta er bara hræðilegt og endar ekki nema með ósköpum. Það er að segja, það mun verða fólksflótti héðan ef við gerum ekki eitthvað í þessu. Þá verða hér verkamenn sem að verða í svona íbúðum eða húsnæði sem kallast verbúð og þeir borga ekki skatta hérna. Þetta er að gerast óhjákvæmilega og mun valda okkur verulegum búsifjum. Verulegum. Hér á komið inn á íþróttamál. Ég bý í Njarðvíkunum og hef starfað þar lengi í kringum íþróttir. Og það er til mikils vansa þegar að við höfum aðstöðu fyrir körfuknattleikslið sem er ekki boðlegt, einfaldlega vegna þess að reglugerðir KKÍ segja það. Við þurfum að bæta úr því svo sannarlega. Og við þurfum að koma því verkefni af stað sem fyrst, undirbúa það og byggja undir það að þetta verði gert. Við þurfum auðvitað út af íþróttunum að bæta samgöngu verulega, bara út af íþróttunum. Að ég tala ekki ýmislegt annað sem að þarf að bæta, tómstundur og fleira í sambandi við samgöngur. Þetta verður að gerast. Við þurfum að þétta samgöngurnar með þessum strætisvögnum sem við erum að gera út og hafa þær lengur starfandi. Og enn og aftur að fjölmenningarsamfélaginu, það auðvitað brýnt að þetta fólk sem að af erlendu bergi brotið taki þátt í samfélaginu. Ekki bara út af kosningunum, heldur líka út af því að samfélag þar sem að fólk einangrar sig frá öðrum íbúum er svona í hálfgerðri upplausn. Við verðum að taka á þessu verkefni og það er afar brýnt. Að lokum vil ég bara óska þeim sem voru kjörnir hérna í nefndir til hamingju með að það hafa fengið þennan starfa og óska þeim velfarnar í starfi og vona að þeir geti bætt samfélagið með okkur og haldið áfram að gera góðan bæ betri. Næst hefur hvað til hljóðs Margrét Sanders, við henni velkomna í ræðustól. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Ég vil byrja því að þakka Guðbrandi fyrir málefnalega umræðu áhersluatriði okkar og vænti ég góð samstarfsemi á kjörtímabilinu og ég verð að segja að það byrjar virkilega vel og ég meina það. En mér langar bara þannig að það sé sagt varðandi bara minna það að við tökum fram að við styðjum það og það sé eitt af forgangsmálunum þetta með að ná lögbundnu skuldaviðmiði fyrir árið 2022. Enda verður það
aldrei sagt Sjálfstæðisflokkinn í þessari kosningabaráttu að það hafi verið loforð og flaumur hjá Sjálfstæðisflokknum. D-listinn var virkilega passífur í þessari kosningabaráttu varðandi loforð og flaum. Enda töldum við ekki vera innistæða fyrir loforð og pössum okkur með þess vegna. En varðandi fasteignaskattana þá erum við í raunin að tala það að það sé ekki bara einhverjir aðilar sem gangum bæinn og hækka skattan okkar með því að meta eða af því að húsin að seljast á yfirverði að það sé að hækka álögur á bæjarbúa. Þetta ekki lækkun skatta sem við erum að tala Við erum að tala að halda tekjum sveitarfélagsins svipuðum en að álögurnar aukist ekki. Því lækkuðu prósentuna en eins og við höfum reiknað það, þá sýnist mér það ekki hafa nást alveg, en við skulum ekki vera inn titlingaskít. Við skulum frekar passa okkur á að hækka ekki, eða að lækka skattana til samræmis við hækkun fasteignamats. Varðandi leikskólamálin og þetta sem við nefndum varðandi það, þá vil ég lesa aftur það málsgrein þannig að þessi algjörlega á hreinu að okkur dettur ekki í hug að hægt sé á þessu kjörtímabili að byggja einhvern ofur fjölda af leikskólum, en okkur finnst mikilvægt og það sem stendur hér að gerð verði tímasett framtíðar áætlun að öll börn komist á leikskóla þegar að fæðingarorlofi lýkur. Við erum að hluta til sammála því við erum með þetta í sáttmálum ekki svona langt, en við verðum að horfa framtíðarplönin saman. Við verðum að horfa á að vera metnaðfullt sveitarfélag saman og vera í fremstu röð þarna. Varðandi vaktavinnufólkið, þá það ekki verið að tala það að þetta sé 24/7 geymsla. Heldur skipulag, við erum bara að tala að það verið könnun áhuga og þá fer skipulagið alveg eins og í skólum eða leikskólum að skipulagið örlítið öðruvísi vegna þess að foreldrar sem í vaktavinnu það kvartar yfir því að það geti ekki haft börnin heima vegna athugasemda þegar það í fríi á virkum dögum. Og það getur vel verið miðað við þetta svæði sem þennan gríðarlega fjölda vaktavinnufólki. En við skulum ekki eyða miklum tíma kannski þetta, við ætlum að leggja þetta fram í nefndum og við ræðum það líka í bæjarráði og ég veit að við finnum örugglega einhver grundvöll á þessu saman. Síðan að lokum varðandi strætóinn, þá höfum við verið að tala það að þegar við erum með svona svakalega dreift sveitarfélag, þá það eiginlega ekki, við getum ekki staðið á því að vera að láta börnin okkar og unglingarna greiða í strætó þegar þau fara í tómstundastarf og fleira, og það það sem við erum að tala Mér skilst að þetta séu 4 milljónir í heildina sem eru tekið strætó ef að það rétt, og hluti af því eru undir 18 ára, og þá getum við líka að hugsa okkur hvað kostar allt utanumhaldið, en þetta eitthvað sem við ræðum seinna og verðum örugglega sammála Bestu þakkir. Það eru fleiri sem beða sér hljóðs undir þessum lið. Friðun Einarsson, gerðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Það gaman að hlusta á ávarpin sem það sem hér farið fram. Menn eru spenntir fyrir nýju kjörtímabili og menn hafa mikla væntingar til þess, og ég heyri það að það áhugi að gera ansi margt í sveitarfélaginu, og ég veit að saman tekst okkur að gera margt gott. Aðeins varðandi fasteignaskattana, þá held ég að við séum öll sammála því að skoða það, og það verður gert í fjárhagsáætlun næsta árs, og þegar við ákveðum gjaldahliðinn í byrjun næsta árs, þá munum við taka það fram. Fasteignagjöldin voru lækkuð tvívegis á þessu vori, úr 0,5 í 0,48 og síðan aftur í 0,46. En ég vil líka minna á að við erum að lækka útsvari núna 300 milljónir á þessu ári. Þannig að verið umtalsvert gefið tilbaka til íbúa Reykjanesbæjar, og við þurfum bara að halda í horfinu við aðlögunaráætlun hvað við gerum með fasteignagjöldin. En það eftir að koma í ljós hvernig það kemur, en við eigum eftir að skoða það mjög vel. Aðeins varðandi
það er mikill kostnaður sem framöndan ef á að gera allt þetta sem menn að tala og eitt sem þar nefnt strætó. Það er nú ekki dýrt að borga 2.500 krónur í strætó fyrir barnið sitt á ári. Það kostar í strætó allsstaðar nema á Akureyri, mun hærra heldur en oft hérna. Það hefur komið í ljós að megin ástæða þess að við rukkum þetta árgjald 2.500 krónur að til að bæta umgengni. Það hefur sýnt sig að það er mikill munur á umgengni eftir að var sett gjald á strætó og það var megin ástæðan að það væri ekkert frítt og það hefur komið í ljós eftir að gjaldi kom að umgengni hefur lagast verulega og hérna erum við ánægð með það. En ég tek aftur á móti undir það að við þurfum að skoða þetta betur. Við höfum reynt núna á þessu kjörtímabili að vinna með samtökum atvinnurekenda, stórum atvinnurekendum í kringum Flugstöð Leifs Eiríkssonar, en því miður hefur atvinnulífið ekki sýnt einn einasta vilja að taka þátt í þessu með okkur. Ekki eitt einasta fyrirtæki í kringum Leifsstöð, þessi risa fyrirtæki sem þar eru, hafa sýnt áhuga á því að vinna almennilega með okkur í bættum samgöngum. Og líka ágætt að minna á það, ástæðan fyrir því hvað við erum að setja mikla peninga í strætó, sem ekki lögbundið, vegna þess að við stöndum í stríði við ríkið og eru núna í gerðardóm við ríkisstjórnina áætlunarferðir milli Reykjavíkur og Leifsstöðvar sem hefur kostað okkur 10 milljóna umfram áætlun og sem hefur raskað í raun allri uppbyggingu samgangna á Suðurnesjum. Og þess vegna er ég ánægður að heyra þennan áhuga samgöngumál og hvet þá sem hafa beinan aðgang að ríkisstjórn að biðja ríkið nú aðeins að setjast niður og vinna með okkur í staðins að vinna gegn okkur sem það hafa gert stanslaust á síðasta kjörtímabili, sérstaklega hvað lítur að strætómálum. Við stöndum allstaðar í stríði, hvort sem það er strætó frá Reykjanesbæ til Reykjavíkur eða frá Leifsstöð til Reykjanesbæ. Þetta er mjög erfitt og stórt mál fyrir okkur og ef við ætlum að bæta samgöngur yfir höfuð, þá verðum við að ná sátt við ríkisvaldið. Þannig að ég ætla að biðja Margréti Sandís að hafa beitt sambandi fjármálaráðherra og senda ykkur tékkan. En annars er ég nú bara hress, ég er eiginlega mjög hressari heldur en ég hef verið lengi eftir ég er búin að heyra hérna þessi ávarp sem hér hafa verið flutt í dag og stefnu flokkana. Þetta verður bara mjög spennandi og ég held að við göngum bara glöð inn í sumarið og sólina sem á að vera á morgun, þennan eina dag sem verður á morgun, það minnir ykkur á það. Og hérna ég bið síðan bara heilsa ykkur frá Rússlandi. Næstur eru Klassi hljóðs Gunnar Þórarinsson, gerð svo vel. Hér er mikið með rætt virðulegi forseti. Þá getur bæjarfulltrúar og gestir. Hér er mikið rætt skyldur ríkisins gagnvart Reykjanesbæ. Og það er að vísu rétt að við stöndum lakar á flestum sviðum þar. Það er sama hvar tekið brugðið niður, það er Spítalinn, skólarnir, eða skólarnir, vil ég segja, 2, Hjörbraut og Keilir, nú heilsugæslan og fleira mætti nefna. Þetta á eins og ekki við fæðingarorlof. Þar standa allir jafnir. Það er bara lög sem ná yfir alla. Það stendur hins vegar upp á okkur að finna lausn til þess að fólk sem að vill vinna komist á vinnumarkaðinn og geti þá skaffað fjölskyldunni meiri pening heldur en þau fá úr fæðingarorlofinu. Við þurfum að efla bæði leikskólana en ekki síður dagmæðra hlutverkið. Og þetta þýðir það í rauninni að við fáum tekjur á móti þessum kostnaði sem að útlagður er. Og það þurfum við endilega að leysa sem bráðast, að koma þessu í verk, að gera dagmæðurum kleift að vinna fyrir sæmilegan pening og
því fólki sem að setur börnin sín í hendur þeirra, þá er tækifæri til að vinna og borga það þar með útsvar. Næstur hefur kvatt sér hljóðus Baldur Guðmundsson. Gerðu svo vel, Baldur. Takk, virðulegi forseti. Bæjarfulltrúar og gestir. Þetta er skemmtilegt. Það eru góðar umræður undir liðnum áhersluatriði D-listans. Það er mun meiri áhugi á þeim áhersluatriðum heldur málefnasamningi meirihlutans. Að öllu kannski slepptu þá er þetta bara fínar umræður, mjög gott. Nokkur atriði. Guðbrandur kom aðeins inn á þetta að í aðdraganda kosninganna þá var ekki mikið fjallað fjármálin. Auðvitað skiptir það öllu máli og við setjum það sem fyrsta atriði að við viljum fylgja þessari aðlögunaráætlun og við viljum halda vel reksturinn. Það er bara lykilatriði. En í kosningabaráttu þá er kannski ekkit voðalega spennandi alltaf að tala það að við ætlum bara að borga niður skuldir. Það er ekkert sell í því sem maður sletti pínlítið. Það er hvað ætlar að gera við peningi sem þó kemur inn. Hvaða verkefni ætlum við að taka á. Það sem skiptir máli. Og það sem við erum að tala líka fasteignaskattinn og útsvarið. Fríða nefndi það að við erum að gefa eftir 300 milljónir. Þetta var á vísu nokkur 100 milljónir sem við vorum búin að taka inn á síðustu árum vegna þess að við urðum að hækka útsvarið til að ná þessari aðlögunaráætlun. Þannig að við erum bara að lækka þetta aftur niður í lögbundið hámark. Og fasteignaskatturinn skiptir máli vegna þess að við erum í samkeppni við önnur sveitarfélög hérna í nágrenninu. Og þetta er ekki bara okkar hugðarefni, þetta er það sem var bara slengt fram í okkur. Fasteignaskattur er hæstur í Reykjanesbæ og það er ekkert endilega það sem við viljum vera. Við þurfum að vera samkeppnisfær alla hluti. Við gátum haft fasteignaskatsprósentuna nokkuð háa vegna þess að fasteignamati var miklu lægra. En núna erum við bara með allt aðra aðstæður. Fasteignamati hefur hækkað, fasteignir hafa hækkað í verði, þannig að við erum að nálgast höfuðborgarsvæðið. Við erum ekki komið þangað en við erum að nálgast það. Þess vegna verðum við að stilla þetta allt af með svona skynsamlegustum hætti. En það er bara gaman að þessar umræðu. Við förum glöðin í sumarið, sumir fara í austurveginn. En já, eitt að lokum varðandi strætóinn. Það er mjög sérkennilegt að við skulum standa hérna upp sem eigum að vera hægri sinnuð markaðshyggju fólk og heimt að verið þrítíft strætó og meðan alþýðu fólki vill endilega rukka fyrir það. En þetta er bara eitthvað sem við viljum leggja á borðið vegna þess að aðstæður eru þannig í okkar sveitarfélagið. Það voru hérna gestir okkar í Vínarbæjunum og höfðu strax orð á því þegar voru búin að taka rúndu bæir. Mikið rosalega er þetta langur bær. Þetta er bara ein lína, nánast. En gleðilegt sumar á morgun. Ég langar að fá að skjóta í framhaldi af þessu aðeins hérna inn í að þetta er vissulega langur bær. En ég kann mun betur við að þetta sé kallað langbesti bærinn. En næstur hefur kvatt sér hljóðs Guðbrandur Einarsson. Gjörðu svo vel. Virðulegur forseti, ég eins og fleiri lýsa ánægju minni með þessa orðræðu sem hér á sér stað. Það er auðvitað bara gagnleg og gott að við svona þrefum hvert á öðru og gerum okkur grein fyrir svona hvert við viljum stefna og á hvað við viljum leggja áherslu.
nokkur atriði sem að mér langaði að svona tæpa á til viðbótar af það sem ég sagði hér áðan. Jú, varandi það sem að félagi minn Gunnar Þórarinsson nefndi hér með fæðingarorlof, vissulega er það eins á landinu og það hefur ekkert með það að gera þau orð mín að spurning hvort að fæðingarorlof eigi að vera 1 ár eða eitthvað annað. Einu sinni var það bara hálft ár. Einu sinni eignaðist ég börn og fekk ekki fæðingarorlof og þið væntanlega líka. Þannig það er auðvitað bara þarf að fara fram umræð það hversu langt á fæðingarorlof yfir höfuð að vera. Er þetta hið rétta fæðingarorlof? Og ég held að ef við berum okkur bara saman við löndin í kringum okkur, þá eru tölurnar aðrar og hærri heldur en að við erum að sjá hér á Íslandi. Þannig að ég held að við erum að skoða þetta í heild sinni og leysa þennan vanda með einhverjum hætti. Það er auðvitað gott til þess að vita að til skulu vera dagmaður sem að vilji brúa þetta bil eða vinna því að börn geti komist í vistun og foreldrar út af vinnumarkað. Og ég get upplýst það hér að við áttum fund með fulltrúa dagmaðra í síðustu viku, bæjarstjóri og oddvitar meirihlutans til þess að skoða leiðir. Þannig að þetta mál er inn á borði. Núverandi meirihluta og munum væntanlega vera inn á borði bara bæjarstjórnar í framhaldinu. Mér langar aðeins að því að bæjarfulltrúi Böðvar talar að við séum með hæstu fasteignaskattana. Fyrirgefi, Baldur fyrirgefi. Þetta var hitt í eið. Ég talaði að fasteignaskattar varu hæstir hér. Jú, en skuldirnar eru líka mestar hér. Það er bara þannig. Þess vegna var farið í það að hækka bæði útsvar og fasteignaskatta vegna þess að skuldirnar voru meiri hér en alls staðar annars staðar. Ekki að því við viljum hafa fasteignaskatt svona háa. Við gátum ráðið því hvort við skærum niður þjónustu eða hækkuðum skatta. Og það var ákveðið að fara að blandaða leið til þess að ná tökum á því vandamáli sem við stóðum andspænis. Við fórum í það að hækka skatta, jú, og taka til í rekstri, hagræði í rekstri, án þess að við værum endilega að skerða þjónustuna mikið. Og við töldum það vera besta leiðin til þess að ná tökum á þessu, að fara ekki bara skattahækkunarleið eða niðurskurðarleið af þjónustu, heldur blandaða leið. En þetta er bara það sem við stóðum andspænis. Við erum ekki að gera það gann okkar að hafa háa fasteignaskatta eða að hafa hærra útsvar heldur en almennt gerist. Það var bara hluti af því við stóðum frammi fyrir þessu vandamáli og við erum einhverjum að hætta að leysa það. Og það þýðir ekkert að koma hér og tala að þeir séu bara hæstir hér. Já, það er gann okkar. Þetta er ekki þetta gann okkar. Þetta er hinn kaldi raunveruleiki. Við þurfum að ná fyrir þessum skuldum og koma það niður. Mér langar líka að nefna erlenda íbúa sem að hér var aðeins verið að tæpa á, og við erum núna með það bil 15 eða rúmlega 15 íbúa af erlendu bergi brotna og það eru þetta bara viðfangsefni sem við þurfum að taka mjög alvarlega. Og kemur líka inn á það sem að ríkið er að setja hér í þær stofnanir sem þeir bera ábyrgð á. Við þurfum miklu meira á tungumálakennslu að halda heldur en kannski flest önnur sveitarfélög. Það eru fleiri sem þurfa miklu meiri íslenskukennslu eða þá móðurmálskennslu í sínu eigin tungumáli. Og ég vil bara minna Gunnar Þórarinsson minna á það að við ákveðum það í sameiningu á síðasta kjörtímabili að ráða hér inn fjölmenningarfulltrúa til þess að taka á þessu máli, greina stöðuna, fara yfir í hvaða stöðu hver og einn væri sem að hingað væri komin til að setja stað
Við getum verið að sjá kynslóð hér sem að verða fullorðin á enga lífeyri og hvað verður hana? Við erum að sjá hér börn sem að hafa verið einangruð, ekki farið í íþróttir, umgangast kannski ekki íslenska bekkjarsyskin, íslensk bekkjarsyskin og þau læra ekki íslensku. Þetta bara mál sem við verðum að fara í og fyrsta skrefið var að ráða umræddan fjölmenningarfulltrúa sem ég held að tekja til starfa nú í ágúst og ég vænti mikils af hennar störfum, þannig að þarna verk að vinna. Eru fleiri sem kveða sér hljóðs undir þessum lið? Já, Böðvar bókast hér að hann fjarverandi. Öllu ganni sleftu þá ætla ég að bjóða hér bæjarstjóra Kjartan Má Kjartansson, velkomin í pontu. Forseti, ég vil nú byrja á því eins og aðrir að óska ykkur öllum innilega til hamingju með kjörið, sérstaklega nýjum bæjarfulltrúum og óska ykkur velfarnaðar í ykkar störfum og hlakka til samstarfs leið og ég þakka traustið að fá að vinna með ykkur áfram. Ég vil einnig óska nýju nefndarmönnum til hamingju með embætti sín og lýsi því yfir að við sem störfum í stjórnsýslunni erum til þjónustu reiðubúin og munum gera allt sem við getum til þess að við getum unnið sem mest og best fyrir bæinn okkar og íbúa hans. Ég ætla ekki að hafa hér mörg orð en það er búið að segja margt hér og margt mjög gott. Og ég ætla ekki að fara í einstök mál. Suma þessum sem hér hefur verið nefnt hefur verið skoðað, í skoðun eða stendur til að vinna að. Þannig að ég held að það sé ekki bara samhljómar á milli meirihluta og minnihluta, heldur líka starfsmanna Reykjanesbæjar sem eru eins og þið vitið líka sína oft mikið frumkvæði í sínum málum og það verður bara gaman að fá að vinna þessum málum með ykkur. Að lokum langar mig aðeins bara til þess að hnykkja á því að ég hef skynjað það í umræðunni í aðdraganda kosninga og að þeim loknum og svo hér í dag, bara svo að það sé sagt og sé á hreinu að við höfum líka allt árið 2022 til þess að ná lögboðnu skuldaviðmiði. Þegar menn tala stundum við þurfum að ná þessu fyrir 2022 en það sem sagt fyrir 2023 í rauninni, fyrir árslok 2022. Og ég lærði það á, hvað segir maður, ég ætla ekki að segja erfiðan hátt, ég lærði það af reynslu að menn eru hættar að tala dagmömmur, nú tala dagforeldra. Og það einn dagfaðir starfandi í Reykjanesbæ af þessum 23 eða 4 sem verða hér eftir, þannig að ég ætla svona bara góðfúslega að ef við höfum að ræða þetta málefni oftar þá erum við að ræða dagforeldra. Við erum með, þegar að við vorum með álagningarhlutfall fasteignaskatts í A-flokki í 0,5%, þá vorum við með sama álagningarhlutfall og helmingur íslenska sveitarfélaga. Af því að hér hefur það verið orðað að við séum langhæst og þá vil ég bara draga þetta fram að það helmingur eða 37 minnum mig sveitarfélög á Íslandi að fullnýta hennar skattstofn A-hluta fasteignaskattin upp í 0,5. Við erum núna í 0,46 þannig að ég held að það sé ekki rétt hjá okkur að tala það að við séum með hæstu álagningu íslenskra sveitarfélaga. Það ekki rétt. Krónutalan kann hins vegar að vera hærri en víða annars staðar en álagningarstofnin núna 0,46 og þá eins og mjög víða annars staðar. Og það fjöldin allur á sveitarfélögum þá ennþá með 0,5%. Og svo lokum, við erum undir og eins og margótt hefur komið fram störfum innan og undir aðlaunaráætlun og margt af því sem hér hefur verið sagt kostar háar fjárhæðir og mikla peninga og verður gaman að sjá tillögur hvernig menn ætla að leysa það og mæta þeim auknu útgjöldum þá þegar þar að kemur.
En mér reiknast til að meira en 90% og kannski nær 95% af útgjöldum eða útgjalda möguleikum Reykjanesbæjar hafi þegar verið ráðstafað innan aðlögunaráætlunar, þannig að við sjáum þá tillögur væntanlega á móti hvernig og hvar menn ætla að afla fjár fyrir öllu því sem hér hefur verið nefnt. Það er venjan hér að bæjarfulltrúar fá að taka tvisvar til máls undir hvernig lið. Nú verð ég bara viðurkenna það. Ég ætla að fá að ráðfæra mig hérna við ritara til þess að kanna hvort það sé í lagi. Það ekki... Með leyfi forseta býði hér Margréti Sanders velkomna í pontu. Gjörðu svo vel, Margrét. Margrét, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir, bara spurning til bæjarstjóra að mikið af þessum atriðum sem við komum fram að skoða og setja áætlanir og stefnu og svo framvegis og kanna. Þannig að ef það er eitthvað sem við höfum skotið við markið þá væri gott að vita það. Ég er ekki alveg átta mig á hvað hann er að meina. Minnst þetta vegna þess að við höfum lagt metna okkar í að halda okkur innan þessa skuldaviðmiðs sem við erum að stefna á hverju ári og greiða niður skuldir og við erum ekki á einhverju útgjaldafylliríi, þannig að það sé sagt, og með tillögur þannig. Nú, með leyfi forseta býði Gunnar Þórarinsson velkomin í pontu. Já, þakka þér fyrir, forseti. Og verðum við bæjarfulltrúar. Ég ætla nú ekki að hafa þetta langt, en ég ætlaði bara að bregðast við því sem Guðbrandur sagði hérna fæðingarorlofið. Það er auðvitað alveg rétt að það er hægt að hækka þetta, en eins og við vitum að þá er ríkisvaldið ekkert allt og liburt við það að hækka útgjöldin sín. Það á til dæmis ekki við ljósmæður sem að taka á móti börnum og það er fyrirsjáanlegt að það verður erfitt að koma börnum í heiminn. Hvað þá að koma þeim til dagmæðra? Annars berum við ábyrgð á því. Ef við getum gert eitthvað í því, að þá er það auðvitað örugglega Guð velkomið þeim sem að vilja fara út á vinnumarkaðinn sem fyrst eftir barnsegn. Fríðan Einarsson hefur hvað sér hljós. Leyfi forseta að gera svo vel, Fríðan. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir, mig langar aðeins út af þessari umræðu sem er að fara fram minnkandi tekjur eða lækkandi fasteignagjöld og síðan hvað við ætlum að framkoma. Þá held ég að þessi orðræða sé kannski aðeins farin úr böndum. Við skulum nú þegar er vinna hafin við nýja aðlögunaráætlun og fjárhagsáætlun gerð næsta árs og þá sjáum við hverjar tekjur okkar verða og þá tökum við ákvarðanir lækkun á fasteignagjöldum ef okkur er kleift að gera það. Leið sjáum við líka hækkun á ýmsum öðrum liðum eins og byggingu 2 leikskóla á kjörtímabilinu sem og ný skóla og ég held að sé fullt snemmt að taka einhverja ræðum allar þessar risaframkvæmdir sem menn er að nefna hérna. Við erum ennþá undir aðlögunaráætlun og ég held að sé ágætt að menn hafi það í huga að ég tek undir orð Kjartans Más bæjarstjóra að það er mjög lítill sveigjanleiki og við þurfum þá að finna aðra tekjur og aðra leiðir ef við ætlum að eyðum efni fram. Þetta er erfitt og við sjáum það í vinnunni hjá okkur í sumar og í haust að
hvernig við getum leyst þessar vangaveltur og hugmyndir manna um stór mál. Þannig að ég held að þessi umræða sé ótímabær að sinni og við skulum sjá hvernig framreiðir í sumar þegar við förum að skoða máli nánar. Við höfum ekki þessar nýjustu upplýsingar á borðum til þess að diskutera þetta hérna en við munum hafa það í haust. Gjörðu svo vel, Kjartan. Virðulegur forseti, ég ætla að biðja bæjarfulltrúa að misskilja mig ekki. Ég er að fjalla almennt þessa umræðu sem er hér í dag, ekki sérstaklega eða einstök mál sem hér hafa verið nefnd, heldur bara vekja athygli á því að okkur er mjög þröngt sniðinn stakkurinn og bara að taka sér dæmi. Við erum að reka hér strætókerfi sem kostar okkur á 100 milljónir króna á ári eins og það er og mörgum þykir mjög takmarkað og alls ekki nægilega góð þjónusta. Þannig að ef við ætlum bara að bæta í þar, segjum að fara auka tíðnina helming, 50%, þá er það á 100 milljónir króna til viðbótar. Og það er hægt að taka marga svona liði og ég ætla að biðja bæjarfulltrúa að taka því ekki illa þó að hér sé svona reynt að halda í tauminn og vara við. Ég lít á það sem mitt hlutverk að gera það og ég skal vera og er fús samstarfs við ykkur til að finna leiðir en bara vildi vekja athygli á þessu að þessu ég sagði að það margt af þessu hefur verið skoðað, margt er verið að skoða og margt eigum við eftir að skoða en við þurfum að horfa á þetta alltaf með þessum gleraugum að í fyrir lok árs 2022 ætlum við að vera komin undir 150% skuldaviðmið og það er í rauninni sá leiðarvísi sem við þurfum að fylgja. Takk fyrir Kjartan Már. Fleiri hafa ekki hvað sér hljóðs undir þessum lið og vindum okkur þá í 7. dagskrárlið á dagskránni sem er sumarleyfi bæjarstjórnar. Forseti ber hér upp tillögu sumarleyfi bæjarstjórnar og hljóðar hún svo. Bæjarstjórn Reykjanesbæjar samþykkir að fela bæjarráði fullnaðar afgreiðslu mála og meðan á sumarleyfi bæjarstjórnar stendur yfir frá 20. júní til 15. ágúst næstkomandi. Næsti bæjarstjórnarfundur verður þriðjudaginn 21. ágúst og hér stóð áður 2019 en ég er búinn að leiðrétta það í 2018, ég ætla að vona að sé öll sátt við það. Þeir sem að samþykkja þessa tillögu gefa merki. Hún er samþykkt 11.0. Og þá er dagskrá þessa fyrsta bæjarstjórnarfundar nýkjörna bæjarstjórnar tæmd og gerir nú forseti hlé á fundi á meðan að gengið er frá fundargerð.
547. fundur bæjarstjórnar Reykjanesbæjar haldinn að Tjarnargötu 12, 19. júní 2018 kl. 17. Viðstaddir Anna Sigríður Jóhannesdóttir, Baldur Þórir Guðmundsson, Díana Hilmarsdóttir, Friðjón Einarsson, Guðbrandur Einarsson, Guðný Birna Guðmundsdóttir, Gunnar Felix Rúnarsson, Gunnar Þóransson, Jóhann Friðrik Friðriksson, Margrét Ólöfa Sandnes, Styrmir Gauti Fjellsteð, Kjartan Már Kjartansson, bæjarstjóri og í forseti var Jóhann Friðrik Friðriksson. Guðbrandur Einarsson sem lengsta seti hefur í bæjarstjórn setti fundinn og bauð nýja bæjarfulltrúa velkomna. Fyrsta mál var niðurstöður sveitarstjórnarkosninganna frá 26. maí 2018. Guðbrandur Einarsson fór yfir úrslit kosninganna sem fram fóru 26. maí 2018. Með leyfi forseta þá mun ég ekki lesa úrslit kosninganna en það er kannski eftir að lesa því það voru vitleysur í hérna. Annað mál eru kosningar til eins árs samkvæmt samþykki stjórn Reykjanesbæjar og fundarskjöf bæjarstjórnar nr. 1000 frá 2013. Þar var fyrst forseti bæjarstjórnar, samanber 15. grein, Guðbrandur Einarsson óska eftir tilnefningu forseta bæjarstjórnar og tillaga kom Jóhann Friðrik Friðriksson sem forseta bæjarstjórnar og tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Jóhann Friðrik Friðriksson, nýkjörinn forseti, þakkaði bæjarfulltrúum traustið og tók við fundarstjórn. Það var kosin fyrsta varaforseta og uppástunga kom Guðnýju Birnu Guðmundsdóttur og var hann sjálfkjörinn. Og annan varaforseta, uppástunga kom Baldur Þórir Guðmundsson og var hann sjálfkjörinn. Síðan voru það 2 skrifarar og 2 til vara, samanber 16. grein og það voru aðalskrifarar uppástunga kom Önnu Sigríður Jóhannesdóttur og Guðbrandur Einarsson og voru þau sjálfkjörinn. Og varaskrifarar uppástunga kom Styrmir Gauti Fjellsteð og Díanu Hilmarsdóttur og voru þau sjálfkjörinn. Síðan var það bæjarráð, 5 aðalmenn og 5 til vara, samanber 44. grein. Uppástunga komu aðalmenn Friðjón Einarsson, Jóhann Friðrik Friðriksson, Guðbrandur Einarsson, Margrét Ólöfu Sandnes og Gunnar Þóransson og voru þau sjálfkjörinn. Uppástunga komu varamenn Guðný Birna Guðmundsdóttir, Díana Hilmarsdóttir, Kolbrún Jóna Pétursdóttir, Baldur Þórir Guðmundsson og Jasmína Sennig og voru þau sjálfkjörinn. Varamenn þeirra samkvæmt annarri málsgrein 44. greinar samþykktar stjórn Reykjanesbæjar og fundarskjöf bæjarstjórnar eru kjörnir bæjarfulltrúar og varabæjarfulltrúar á sama framboðslista í þeirri röð sem þeir skipuðu listan þegar kosið var til bæjarstjórnar. Og þriðja máli kosningar í nefndir og ráð og stjórnir til 4 ára samanber 57. grein samþykktar stjórn Reykjanesbæjar og fundarskjöf bæjarstjórnar nr. 1000 frá 2013. Fyrst að yfirkjörstótt við alþingis- og sveitarstjórnarkosningar 3 aðalmenn og 3 til vara. Tilnefnd eru sem aðalmenn Magnea Herborg Björnsdóttir, Jóna Hrefna Bergsteinsdóttir og Valur Ármann Gunnarsson og voru þau sjálfkjörinn. Tilnefnd eru sem varamenn Ólöf Sveinsdóttir, Kristbjörn Albertsson og Júrita Millerien og voru þau sjálfkjörinn. Síðan eru almannavarnanefnd Suðurnesja utan Grindavíkur, 1 aðalmaður og 1 til vara. Tilnefndur er sem aðalmaður Kjartan Már Kjartansson og var hann sjálfkjörinn og sem varamaður er Guðlaugur H. Sigurjónsson og var hann sjálfkjörinn. Stjórn Reykjaneshafnar 5 aðalmenn og 5 til vara. Tilnefndir sem aðalmenn Sigurður Guðjónsson, Kolbrún Jóna Pétursdóttir, Hanna Björg Konráðsdóttir, Úlfar Guðmundsson og Hjörtur Magnús Guðbjartsson og voru þau sjálfkjörinn. Og sem varamenn er Jón Halldór Sigurðsson, Hrafn Áskisson, Bjarki Már Viðarsson, Annel Jón Þorkelsson, Íris Ósk Ólafsdóttir og voru þau sjálfkjörinn. Síðan er að barnavernd 5 aðalmenn og 5 til vara. Tilnefnd sem aðalmenn Díana Hilmarsdóttir, Halldór Rósmundur Guðjónsson, Þuríður Berglind Ævarsdóttir, Davíð Brár Unnarsson og Sigurrós Antonsdóttir og voru þau sjálfkjörinn. Og sem varamenn er Tinja Kristjánsdóttir, Kolbrún Jóna Pétursdóttir, Anna Steini Jónasdóttir, Annel Jón Þorkelsson og Valur Ármann Gunnarsson og voru þau sjálfkjörinn. Síðan er velferðarráð 5 aðalmenn og 5 til vara. Tilnefnd sem aðalmenn Halldóra Fríða Þorvaldsdóttir, Hrafn Áskisson, Jónína Sigríður Birgisdóttir, Jasmína Sennig og Guðný Birna Guðmundsdóttir og voru þau sjálfkjörinn. Tilnefnd sem varamenn er Andrea Áskisdóttir, Lovísa N. Hafstísdóttir, Anna Steini Jónasdóttir, Rósebjörg Ágústsdóttir og Elva Hrund Guttormsdóttir og voru þær sjálfkjörnar. Síðan er fræðsluráð 5 aðalmenn og 5 til vara. Tilnefndir sem aðalmenn Bjarni Páll Tryggvason, Valgerður Björk Pálsdóttir, Andri Örn Víðursson, Íris Ósk Kristjánsdóttir og Jóhanna Björk Sigurbjörnsdóttir og voru þau sjálfkjörinn. Og sem varamenn Díana Hilmarsdóttir, Hulda B. Þorkelsdóttir, Anna Sigríður Jóhannesdóttir, Guðbjörg Ingimundardóttir og Þórdís Elín Kristinsdóttir og voru þær sjálfkjörnar. Síðan er fulltrúaráð Brunabótafélag Íslands, 1 aðalmaður og 1 til vara.
Tilnefndur er sem aðalmaður Ásbjörn Jónsson og var hann sjálfkjörinn og sem varamaður Friðjón Einarsson og var hann sjálfkjörinn. Síðan er íþrótta- og tómstundaráð 5 aðalmenn, 5 til vara. Tilnefndur sem aðalmenn Eva Stefánsdóttir, Birgir Már Bragason, Brynjar Freyr Garðarsson, Alexander Ragnarsson og Jón Haukur Hafsteinsson og voru þau sjálfkjörinn. Og sem aðramenn Guðmundur Stefán Gunnarsson, Lovísa N. Hafsteinsdóttir, Birgitta Rún Birgisdóttir, Jóhannes Albert Krispjússon og Styrmi Gauti Fjellsteð og voru þau sjálfkjörinn. Síðan er landsfundur Sambands íslenskra sveitarfélaga 5 aðalmenn og 5 til vara. Tilnefndir sem aðalmenn er Jóhann Friðrik Friðriksson, Guðbrandur Einarsson, Margrét Ólöfa Sandes, Gunnar Þóransson og Friðjón Einarsson og voru þau sjálfkjörinn. Og sem varamenn er Díana Hilmarsdóttir, Kolbrún Jóna Pétursdóttir, Baldur Þóri Guðmundsson, Jasmín Sernig og Guðni Birna Guðmundsdóttir og voru þau sjálfkjörinn. Þá eru menningaráð 5 aðalmenn og 5 til vara. Tilnefnd sem aðalmenn Þórana Jónsdóttir, Kristján Jóhannsson, Sigrún Inga Ævarsdóttir, Linda María Guðmundsdóttir og Elva Hrund Guttormsdóttir og voru þau sjálfkjörinn. Og sem varamenn Jóhanna María Kristinsdóttir, Davíð Örn Óskarsson, Birgitta Rún Birgisdóttir, Helga Auðunsdóttir og Eydís Hents Pétursdóttir og voru þau sjálfkjörinn. Umhverfis- og skipulagsráð 5 aðalmenn og 5 til vara. Tilnefndir sem aðalmenn Róbert Jóhann Guðmundsson, Helga María Finnbjörnsdóttir, Ríkharður Íbensson, Gunnar Felix Rúnarsson og Eysteinn Eyjólfsson og voru þau sjálfkjörinn. Og sem varamenn Kristín Þórarinsdóttir, Hannes Friðriksson, Grétar Ingólfur Guðlaugsson, Jón Már Sverrisson, Hörður Magnús Guðbjörnsson og voru þau sjálfkjörinn. Fjórða mál er málefnasamningur meirihluta bæjarstjórnar Reykjanesbæjar 2018 til 2022 og til máls tóku Friðjón Einarsson, Baldur Þór Guðmundsson og Guðni Birna Guðmundsdóttir. Og 5. mál er áhersla atriði D-listans í Reykjanesbæ frá 2018 og til máls tók Margrét Ólöf Sandes og lagði fram eftirfarandi bókun og með leyfi forseta mun ég ekki lesa bókunina þar sem hún barst okkur rafrænt. En til máls tóku undir þessum lið Guðbrandur Einarsson, Gunnar Þóransson, Margrét A. Sandes, Friðjón Einarsson, Baldur Þór Guðmundsson, Jóhann Friðrik Friðriksson og Kjartan Már Kjartansson. Og þá eru 6. mál sumarlegi bæjarstjórnar. Bæjarstjórn Reykjanesbæjar samþykkir að fela bæjarráði fullnaðar afgreiðslu mála á meðan sumarlegi bæjarstjórnar stendur yfir frá 20. júní til 15. ágúst næstkomandi og næsti bæjarstjórnarfundur verður þriðjudaginn 21. ágúst 2018 og var til hans samþykkt 11.0. Ágætu bæjarfulltrúar. Það er þá komið að því að samþykkja fundargerð þessa fyrsta fundar nýkjörna bæjarstjórnar og ber ég fundargerðina upp til atkvæðis. Þeir sem samþykkja fundargerðina gefa merki. Hún er samþykkt 11.0. Forseti óskar bæjarfulltrúum gleðilegs sumars og velfarnaðar. Hlakka til að sjá ykkur hérna aftur í ágúst og með þeim orðum slít ég 540. og 7. fundi bæjarstjórnar Reykjanesbæjar. Góðar stundir.